Parlamentu Nasionál aprova orsamentu tinan 2025 ba Ministériu Saúde, ne'ebé ho montante 73.000 resin, ho votus a favór 42, kontra 0 no abstensaun 22. Sesta-feira ne'e, governu hamutuk ho Parlamentu Nasionál kontinua halo diskusaun no aprovasaun ba proposta OJ 2025, iha faze espesialidade ne'ebé aloka ba Ministériu Saúde. Totál orsamentu ne'ebé prevee ba Ministériu Saúde hamutuk 73.000 resin, ne'ebé sei aloka ba kategoria saláriu vensimentu iha 37.000 resin, bens i servisu hamutuk 13.000 resin, transferénsia públika iha 20.000 resin, ba kapitál menór 1.000, enkuantu kapitál dezenvolvimentu iha 1.000 resin. No husi dotasaun orsamentu ne'e, bankada opozisaun Fretilin aprezenta proposta alterasaun ida, ne'ebé husu atu elimina verbál montante 40.000, 10 ne'ebé prevee iha programa saúde primáriu husi unidade ba misaun kombate stunting. Razaun tanba programa ne'ebé UNMIKS trasa ne'e hanesan mós ho programa Ministériu Saúde nian, ka programa kuidadu de saúde primáriu, nune'e Ministériu propoin hodi elimina orsamentu ida-ne'e no aumenta fali ba Ministériu Saúde iha programa kuidadu de saúde primáriu, iha atividade saúde materna no neonatál, tanba atividade ida-ne'e mós ko'alia kona-ba inan isin-rua hahú husi antenatál trimestrál dahuluk to'o bebé moris. Husi proposta ne'ebé bankada Fretilin aprezenta, konsege halo diskusaun, maibé la pasa iha votasaun ho rezultadu a favór 22, kontra 38, ho abstensaun haat. Nune'e órgaun lejizlativa kontinua halo votasaun ba orsamentu Ministériu Saúde nian, ne'ebé ho montante 73.000 resin, ne'ebé ho votus a favór 42, kontra 0 no abstensaun 22. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.